Çırgın ayol Kasım dağı Jıldız ganday Köngülüm kızdı görüp Bir kız ganday Men birden aytsuudu bastayınşı Bolmasın tınıştıktı jırbız ganday Anağız Jaratkandan sırağan son Häkeniz tapsırıs pen tuğızganday Desek de kız ben jigit bol almas biz Ağayınğa bosqa qol ırğızganday Men de el sende küyü bar degendey Jüretin qasıñızdan kündüz qalmayın Әйелimiz kızganşaq bolğandan son Bugün biz köbayska jürmiz barmay Yapır ay kasımdağı bul jıldızdı Aydıska o jiber deken Kim kızgan bay Bastalsa o aytısuğa bir amaldar Ağayın bermen jaqın turağandar Kim menen aytsam dep kelgenimde kızlarga jüp kılıp jatsa kuanam däl Ayağ astı aytısqa kosılgan son Artık kem bolıp jatsa sınamandar Sonduktan bugün menen asa qattı Kız ben jigit aytsın suramandar Balası bar küyü bar adamga Negizi kırındagan kün adamdar Koja bek ve jıldızında kojası var. Menin de o, kojalığımda bir adam var. Jasılan şığa salıp saz aradı. Al indi jıldız kızın söz aladı. Kojası var gelinşek tap geldi dep. Kojalıktın enim bul soza deri. Küyün kızgan bayma dediniz be. Bul balanın bitpede o mazağı alı. Kojamız nemenege alandasın senimdi bolğandan son öz adamı. Kar ölengnen koluma qamşalganda kaşu şedi talaydın mazaları. Sendeylerdi tertipke salıp koyam Mayhanı va apayday kojadağı ayy. Ақтөбе батырға бай өлкет біздің тарихи шежіреңнен шер төккіздім айбынды Алматыға дұғай сәлем ұлыңды хан қызыңды бөртеткіздің Алтай бұрын Алматы бұл жұлдызды сарағып сахнада еркеткіздің қайғыз деп отсыздар ма мына мені осылай басталады ертек біздің Айтыстың сахнасына шыққанымда жігіттердің біразын жертеп кездім. Поэзия әлемінде қалам тербеп, талайлардың жүрегін өртеткіздім. Ақ қалатты жандарға сабақ беріп, жоғарғы оқу орнында тер төккіздім. Шашымызым болсам да жүзім сұлу кейгезде ақылымды келтеткіздім қос балаға ана боп өмір сыйлап ол қызымды төрімнің көркеткіздім мәслихатта депутат болғанымда шенеуніктің біразын селкеткіздім фариза апам құсап билік жақтың терезесін сындырған тентек қызбын сырт келбетім сыланып тұрған менен елдің жүгін көтерген еркек қызбын айей жасылан шығысымның арғымағы дүбірлеп шапқан жерін шаңғылады Айтысса Ақтөбемнің аруы мен қанғандай бауырымның жаңғымары. Ежелден бізде жіпсіз байланыс бар, жолымды тоғыстырар тағдыр әлі. Ырғызбай атаңыздың туған жері, ырғызым хан ордасы жер жұмағы. Батыр қыз Әлияны әнге қосып, Рымбаева апаңның жанды бағы. Көрдің бе
Кеш асланау біз біріксек, асулар өзі еліп алдырады. Шығыстан оянатын күннің өзі, ойқысын батыс жақтан қандырады. Сыйлаған ақ төбені абайлықтың, жұлдызын Аллам өзі шандырады. Қарсыластар абайдың әскері ғой, шетінен айтысудың мастері ғой. Үрістен бұл айтысқа келмей қалды, онда яқын қазақта тапшеді ғой. Орнына жасыландай балан кепті, алаңға жаңа кірген жас бөрі ғой. Қарсыластар ауысып кеткен кезде, Мұзапардан түседі әсте бір ой. Сәңкілдеген қарсақтар жалағанша, қасқырдың талағаны жақсы еді ғой. Ақынға оу, қарсыласы серік емес пе? Жұлдыз ау айты сайық келген еске. Ай саған жұп болсын деп семей жақтан жүгірген жасыланның көңілемес пе? Ал енді келіп алып қарсақ дейсің, дәл осылай шағырып сенде кеске. Байқап қара жұлдыз жан қарсалдыңа, семейдің жас бөрісі кел демес пе? Бойымдағы менің де бар қасқырлығым, оған менің өз әйелім сен демес пе? Қарсақ қасқыр қайуанды салыстырма, жан басқа оу, тісі тисе бол демес пе? Жарысып жұлдыз аймен шабайын ба? Ер алса бірге көріп алайын ба? Шығыс пен семейімді айтып өттің, жұлдыз ай тұр ғой сайрап бәр ойымда. Ақ төбенің ақындарын мен де білем, біразы жүргеннен соң маңайымда. Өткенде бір бауырың жылап отыр, қайдадан есіңізге салайын ба? Журналистке берілген сұхбатынан бір әңгіме жайылды ағайынға. Ағайын ал енді не істейін бұл жұлдыздың, күлдіріп біраз көңілін табайын ба? Жоқ әлде жұрт алдында 20 мың теңге беріп, бұны да бір жылатып алайын ба? Айқай-ақау, ай-ай. Жасұлан сөзін әрмен қуаттаса, жұлдыз да жанымызға тұрақтаса, мандаты биік бұл қыз өзі білсін, жәнәгі әзілімді ұнатпаса, бұл айтпақшы депутат келіншек қой, шіркін әйел сенімін шынақтаса, өзінің тұғырына қону үшін біреуді биігінен құлатпаса, бір жылатып алсам ба дегенімді көңіліңе сақтама бірақтаса, депутат келіншектер жылай қоймас, керісінше біреуді жылатпаса. Айқай-ақау, ай-ай. Депутат жылатады деп, несіне ботам тарықтың? Бегарыс ағам депутат, оны десіңе салыппын. Бегарыс ағам секілді, мәслихатқа әу баста, мен жұртым үшін барыппын. Ел қазынасын жегеннің әкелерін таныттым. Биліктің соқпай сойылын жағында болдым халықтың. Сондықтан жақпай билікке атымның басын тарыттым. Әкіммен бірге әндетпей халқыммен бірге қамықтым. Мақыл сұлу көрінер мақамымен, ақын сұлу көрінер мақалымен. Жоқ әлде күлдірейін дедіңіз бе? Күлкінің де астарын қотарып ем. Қазақы қалжыңның да реттері бар, айтылатын жөнімен атағыммен.
Нағашы мен жиеннің арасында қағытпадан көремін сапаны мен. Жезде менен балдыздың ойындары құлақтан бұрауға да апарып ең. Женге менен қайнының әзілдері ең үздік әзіл болып аталып ең. Құрдастардың қалжыңы тіпті бөлек жүретін ішіндегі ақауы мен. Ал қазіргі кейшу мен асабалар күлдірем деп бүлдірер шатағым мен. Орыстың ене жайлы анекдотын қас қиып айтып тұрар бакалы мен. Әжелерді билетіп күлкі қылып ойнағандай сөйлейді қатары мен. Аталы сөзге тоқтап көрмегендер атасының ойнап жүр сақалы мен. Ай ей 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 ей. Жастарым әдебінен аспау керек. Бабалар ақыл айтып жасқан бабет. Жасылаңдай балаңда асаба ғой талай талай тойларды басқарған ет. Айтыстың сахнасымен шектелместен ортаны түзетуден қашпау керек. Жұлдызға қайта қайта сын айтқанша жастарға мына бір ой тастау керек. Руханиятқа революция керек десең реформаны өзіңнен бастау керек. Ай ей ей ей. Айтыстан орыныңды ойдың бекен. Сыналатын сәті ғой ойдың көкем. Үш қыздың әкесі деп мақтай делің, күндіз-түн сүйген жарың қойның деген. Сөйте тұра тұрақты жұмысың жоқ, отбасыңды асырау мойның деген. Асаба боп халыққа қызмет етіп, сезонын аңдейсің ба тойдың көкем. Үш қызға әкетіңді пайдаланып, жүректен қауыбыңды жойдың бекен. Жұмаққа крем ғой деп, гарантиямен жұмысты жылы жауып қойдың бекен. Ай ей ей ей. Жұлдыз ау көшпейсің бе жаңашаға, ертең ел түсе алмайды арашаға. Келе сөз таппастан асаба дей салдың ғой, хабардан айтар сөзге жараса ма? Бір күнде дайындала алмадың ау үйіңде болғаннан соң балашаға. Асабалық қызметтің айыбы не? Қазағым тосқауыл қоймаған тамашаға. Бұрынғы ақындардың бәрі асаба, бұндағы ақындардың бәрі асаба. Ай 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 ай. Арадай ұясына бал тасыған, мен едім Алматыға ән тасыған. Жұлдызды сынай берме деп қоясың, сонда мен қараймын ба қалқасынан. Ендеше мақтап мақтап айтсайын, сондай жағап жағып тұрау дейм жалпы осыған. Жасұлан мақтап мақтап талай қыздың қағып шіркін кеткен ғой арқасынан. Жасуан қаққан қыздар арқасынан барлығы түсуші еді шалқасынан. Айқай ақау ай ай. Домбыраны бірде қағып бірде қақпай, сөздерің бірде жағып бірде жақпай. Жұлдызым жанымызда отырмысың, жарқырап жанарларың түнде оттай. Қыз бен жігіт айсын жасамасам, ренжіп қалып жүрме тым жаратпай. Әйтпесе жарқыраған жан екенсің, мұлданда қоймайдың бір қаратпай. Айқай ақау ай ай. Емес қой жұлдыз бүгін көмбе саған, батырлықта өзіңмен теңге салам. Шалқасынан түсірем деп бұл жұлдызды, деп келіпсің арқаңды кеңге салам. Әлияның сіңлісі болғаннан соң мен дағы намысым мен өрге шабам.
Оңай орға шығам деп тәмелем бе, оңай олжа болмаспын мен де саған. Кіші жүздің қыз екенім рас болса, сендей жиырма жігітті жөнге салам. Айтыс деп жиған делдің бар ұлысын, қызыл тіл ақындардың қаруысын. Қоштасарда айтылсын менен тілек, қазағым тасыс екен бағырысын. Жас ұландай серінім сен дәман бол, қырғызына жолыққан таулысын. Идеяның авторы жүрсін көкем, бір туар даламыздың дарынысын. Хабардың арнасына мың рахмет, жұмыстанған ақын дел тану үшін. Демеуші дулаттайын көкемізге, жаусыншы бүгін алғыстың жауын үшін. Асылтас деген қоғамдық әйгілі қор, асыл іш жасап жүр ғой дәуір үшін. Аты тас болған менен бұ қоғамдық қор, мамықтай жұмсақ боп тұр қалық үшін. Жұлдызға бар еді сәл тілегіміз, жақсы шырай атсыншы реңіңіз. Жөнге салам дейсің бе рахмет, бауырға ауырды ма жүрегіңіз. Онсызда семей жаққа барған сәттен, жөнге шалар табылар біреуіміз. Айқай ақау, ай-ай. Жасыландай кез болып иектер мен, иектерге жұлдыз ай атандың ғой сүйіктелге. Негізі сен аспандағы жұлдызсың ғой, аяғың тұрған менен тиіп жерге. Кетерде бір тілекті арнай кетсем, қалмасын көңілдерде күйіктерде. Биліктен биліктерге жетпесең де, биіктерден жете бер биіктерге. Айқай ақау.